Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening all. Can you hear me? Do you hear me? Hello? Okay. Good. This evening we will continue our lesson. It has been a long time never seen you. So this is our third. No. Yeah, this is our third meeting, and we will have two meetings this evening. The third and the fourth meeting. Jadi ini adalah pertemuan ketiga kita ya, pertemuan ketiga sama keempat kita akan gabungkan hari ini. Jadi nanti insya Allah akan sampai jam 10.30. So I have received your homework, but I'm so sorry that I cannot give you the result this evening because some of you have just have just submitted it yesterday, so I don't have all the result. Jadi PR-nya sudah sampai sama saya, sudah banyak yang sudah sampai beberapa, tapi belum semua terperiksa karena ada beberapa yang baru saja kumpul. Sehingga mungkin biar sekalian, jadi nanti pas hari Minggu insya Allah kita ketemu di KDI, itu mungkin kita akan saya kembalikan itu PR-nya dan hasilnya gitu ya. Nanti ada pertanyaan mungkin bisa ditanyakan nanti. Okay, for tonight, for this evening, our topic is about imperative. If you have the book with you, you can open the book on page 4 and 5 ya. Okay. Have you open the book? Sudah dibuka bukunya. Kalau di bukunya itu halaman di buku modulnya itu halaman 4 sama halaman 5. Yang belum punya buku nggak apa-apa, kita bisa tuliskan di sini sedikit-sedikit ya. Nah, it's okay. Seperti Rahmawati. Absennya nanti insya Allah nanti sebelum kelas jam 10:30 kita akan absen ya, biar ada semua. Pada absen 11 juga nanti ada yang baru datang nggak terabsen kan. Oke ya. Okay. Our topic today is imperative. Imperative. What is imperative? Imperative sentence or imperative sentence is a structure, a sentence that we use to make people do something. Jadi imperatif itu adalah kalimat yang kita pakai untuk menyuruh orang melakukan sesuatu. Jadi nanti menyuruh orang melakukan sesuatu bisa dalam bentuk perintah, bisa dalam bentuk permintaan dan sebagainya ya. Ada juga mengundang atau apapun yang bersifat kita meminta orang itu melakukan sesuatu, itu namanya imperative. Okay, ya. If you have any questions, you just type here and I can see your questions. Okay. Kalau ada pertanyaan nanti langsung diketikkannya di sini ya. Ketikkan jadi chat ini biar bisa saya lihat. Okay. What is the function of imperative? Jadi untuk membuat ada beberapa bentuk permintaan ya. Permintaan kita bisa meminta orang melakukan sesuatu itu. Ada 4 ya. Ada order or command, ada suggestion, ada invitation, ada instructions. Ini ngerti kan semua kan? Oh, gambar siapa yang nggak ada gambar saya? Memang sengaja nggak dinampakkan ya, nggak apa-apa ya. Soalnya di hari Minggu akan nampak orangnya langsung, bisa gambarnya. Oke.
For these four functions, is there anyone do not know the meaning? Waalaikumsalam. Oke, dari 4 fungsi ini ada yang nggak ngerti, ada order, comment, ada suggestions, suggestion, ada invitation, ada instructions. Jadi ini fungsi dari corrective ya. Oke. Kalau di buku, yang ada buku, if you have the book with you, you can see on page 4 and page 5 ya. Okay. On page 5, we have your book with you. We see that in the activity 3, please look at the activity 3. Page 5 ya. Okay, coba dilihat. You do not have books, it's okay. We can write it down here. Maybe no worry. Okay, activity 3 is about imperative. Okay, so here it said that if the verb is transitive, it requires an object, but if the verb is intransitive, it has no object. So, for example, close the door. Okay. I can write it. Close the door. This sentence is the sentence to make someone do something. Jadi, ketika kita memerintahkan seorang melakukan sesuatu, misalnya close the door, ya apa? Tutup pintu ya. Tutup pintu, kita kan artinya memerintahkan atau meminta seseorang untuk melakukan pekerjaan itu, melakukan menutup pintu. Nah, so this is the example of imperative ya. Kemudian ada contoh berikutnya kalau di sini open the window. Nah, kemudian ada contoh lain yang seperti ini misalnya. Okay, this is the example, for example of comparative. Okay. Is there anyone can write something on the whiteboard? Ada yang mau menuliskan contoh-contoh lain? Kalimat perintah, silakan. Siapa yang mau biar saya aktifkan pulpennya? You can write some other example for the imperative. You can write. One. Who want to write? Kalau yang mau biar saya aktifkan pulpennya. Oke, Eva. Oke. Ada ya. Oke, kalau nggak ada kita kembali ke sini. The example, Natalia. The example, more example for imperative. Ini kan di papan ini sudah saya tuliskan beberapa contoh kalimat imperatif yang meminta orang lain untuk melakukan sesuatu. Nah, ada 4 contoh di sini. Oke, apa? Nanti kita lihat contoh yang di penjelasannya lebih lanjut ya. So, see the more
more example, more explanation about this. Here I have some video here about imperative. Can you see the YouTube on the whiteboard? Bisa lihat, nampak nggak semua? Ada video di whiteboard ya, nampak? Hi there. I'm Phoebe. Listen carefully and pay attention to what I'm going to explain to you now. Nggak nampak. Ada yang nampak, ada yang enggak ya? Yang Santi bisa dengar, kalau nggak nampak bisa dengar tadi. Kalau nggak nampak bisa dengar nggak apa-apa. Kita balik aja ya, pelan-pelan aja. Nanti kalau ini kita putus-putuskan aja biar dijelaskan. Hi there. I'm Phoebe. Listen carefully and pay attention to what I'm going to explain to you now. I just used the imperative form. Did you notice? We use the imperative to make people do something. I told you to listen. We use imperative to make people do something. Kita menggunakan imperative untuk meminta orang melakukan sesuatu, ya. Listen carefully and pay attention with a sentence in the imperative. Let's find out more about imperatives. Okay, so as I already said, the imperative is used to make people do things. So you can use it to give someone an order or a command. Here are some examples. Shut up and listen to me. Don't cry. Okay, one of the example is shut up and listen to me. Nggak bisa nampak tulisan ini, sebentar ya. Kita close dulu. Ulang lagi ya. Sebentar ini lagi. Ini jaringannya juga kurang pas. Oke. Hi there. I'm Phoebe. Ini nampak? Can you see this? Is it clear? There? Okay, good. Start again. Listen carefully and pay attention to what I'm going to explain to you now. I just used the imperative form. Did you notice? We use the imperative to make people do something. I told you to listen carefully and pay attention with a sentence in the imperative. Let's find out more about imperatives. Okay. Santi nggak nampak ya? Natalia juga nggak nampak. Dan Natalia dari tadi off terus, mungkin jaringannya lagi nggak bagus ya.
Santi pakai HP atau pakai komputer atau pakai apa? Pakai laptop atau pakai HP? Pakai laptop, bisa ya. Jaringannya pakai WiFi atau jaringan kabel? WiFi mungkin lagi agak lemah mungkin WiFi-nya ya. Kalau Natalia pakai apa? Pakai laptop atau pakai HP? Ini teman-teman yang lain bisa ya? Siti Aminah bisa ya? Fatini bisa, Tia bisa, Eva bisa. Santi mungkin bisa dicoba apa namanya di keluar dulu, di off dulu, nanti coba masuk lagi. Laptopnya di restart dulu. Mungkin nanti bisa lebih bagus lagi ya. Oke, nanti nggak apa nanti kita bisa putar ulang lagi kok. Oke, kita lanjut ya. Jadi di sini here is expanded imperative form used to make people do something. Yang tadi dijelaskan ya, imperative form itu digunakan untuk menyuruh seseorang untuk melakukan sesuatu. Okay, so as I already said, the imperative is used to make people do things. So you can use it to give someone an order or a Jadi command. salah satunya, one of these function is to give someone an order or a command. Memberikan order ya, order itu permintaan, perintah ya, or a command. Command itu kan udah kita bahas minggu sebelumnya. Command itu kayak komandan itu kan dia kerjanya perintah-perintah. Jadi itulah command itu perintahnya, perintah kepada seseorang. Here are some examples. Here are some examples. Berikut adalah beberapa contohnya. Shut up and listen to me. And listen to me. Tahu kan semua artinya ya? Ada yang nggak tahu artinya? Tahu semua? Coba yang nggak tahu coba atau yang tahu coba diketikkan apa artinya. If you know the meaning, please write it down here. Very good. Oke, ya, diam dan dengarkan saya ya. Don't cross the street. Mm-hmm. Don't cross the street. What is it? What is the meaning of the second sentence? Don't cross the street. Anyone know? What is the meaning of don't cross the street? Okay, very good. Jangan menyeberangi jalan. When maybe you can say this when we walk with our friends and we see the red light. Okay, ya jangan menyeberang jalan ya. Jangan menyeberang jalan. Yeah, it's okay, it's okay. Okay. And then next example. Look out. Look out. Look out. Look out. Kita sering nonton film ini ada di sering. Look out. Look out. What is mean look out? No. Bukan lihat. Ada lain. Ya, very good. Ya, awas. Ya. Look out itu tadi awas. Jadi kalau misalnya lagi jalan sama teman, dia ada sepeda di sampingnya yang mau yang menabrak gitu ya, dan look out, ya awas, ya minggir gitu. Ya. Bukan kalau lihat, look maknanya lihat ya. Kalau udah look out itu udah artinya beda, awas ya. Help. Ini nggak ada yang nggak tahu kan? Help. Okay. To form the imperative, use the base form of Forming the imperative,
use the base form of the verb. Ya, untuk membentuk sebuah kalimat imperatif, kita menggunakan bentuk dasar dari kata kerja. Katanya bentuk dasar. Jadi kalau di bahasa Inggris kan ada kata kerja yang udah ditambah-tambahin, seperti misalnya kita kembali dulu sini ya. Okay, for example, ini nampak kan papan tulisnya kan? Base of the verb. Okay, sebelumnya what is verb? Ya, kata kerja. For example, Santi, ini kebetulan YouTube-nya lagi ditutup, Santi. Papan tulisnya nampak nggak? Okay, for example, it's okay. Mungkin ini gara-gara mungkin Santi ini karena internetnya kayaknya. Kalau internet kurang kuat biasanya emang nggak nampak. Oke. Contoh lain. Another example. Eat. Right. Okay, good. Right. Read. Good. Okay, good. Walk. Okay, walk. So we have 4 examples here. Example of verb ya. Jadi ini ya. Okay, listen. Listen. Sleep. Time. Time bukan ini ya. Kalau kata kerja itu kan kata yang istilahnya yang sesuatu yang dikerjakan gitu ya. Take. Okay, take. Kalau time enggak ya sebenarnya. Wah, very good. Sleep udah tadi. Kalau cooking is not the best form ya. Kalau cooking asal katanya dari akan ya, very good. Cook. Okay. And another one is get out. Okay. Sleep. Get out. Get out ya. Get out. Kalau di film itu get out. Sit. Anameli sit. Sit. Kalau sit yang ini artinya tempat duduk ya. Sit yang kayak Anda tulis ini tempat duduk. Kalau duduk itu lain tulisannya. Gimana tulisan duduk? Oke. Duduk ya, sit ya, sit ini sit seperti ini duduk kata kerja. Nah, kalau sudah sit itu lebih panjang ya. Sit itu namanya kata benda, tempat duduk ya, tempatnya bukan kegiatan duduknya. Ya, it's okay. Go away atau go ya. Dan masih banyak lagi ya. It's a lot of examples with the verb, and I'm sure you have okay. It's a lot of example of verb, and I'm sure you have memorized many examples. Yeah, verb is very good.
Yang belum tahu ini arti yang di sini ini nanti dihafal ya. Kalau yang belum ngerti ini katanya ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ada 14 book di sini yang dituliskan oleh teman-teman kita semua. Ini namanya kata kerja yang base form ya, yang bentuk dasarnya. YouTube-nya ini lagi tidak diputar ini, itu sedang ada whiteboard sekarang. Adanya lagi di post dulu. Oke. Nah, kalau ini kan kata dasarnya, this is the base form. Kalau if we want to use this verb in the imperative, so we use this form ya, without anything else. Jadi kalau kita mau pakai ke bentuk imperatif, contohnya di sini ya, kita mau makan, kita perintahkan seseorang untuk makan. What we say? Just for the imperative sentence. Misalnya, contoh kalimatnya apa? Please eat. Come and eat. Please eating. Remember to use to imperative form. We use the base form. Base form ini contoh yang kita buat ini adalah base form namanya. Base form itu istilahnya bentuk dasar ya, bentuk dasar dari satu kata kerja. Jadi nggak boleh ditambahkan ing, nggak boleh ditambahkan to dan sebagainya. Jadi langsung aja saya masuk tadi ya, please eat the food ya, atau eat the cake misalnya, eat the cake, makan kuenya ya. Nah, please eat the snack. Oke. Atau boleh kita tambahkan this juga ya, eat the cake please. Nanti kita akan lihat contoh-contohnya. Dan ingat, nggak boleh pakai eating, please, eating, misalnya eating the cake, please. Nah, ini salah ya. Jadi tidak boleh pakai ing, dia harus pakai ini ya. Ini yang buat salah. Oke, tulisannya, get it? Oke. And for all the rest of the verb, we use this base form. Yeah, base form. Okay, very good. Okay, Tia is okay. We learn ya, kita belajar. Buat salah itu nggak masalah. Kita belajar dengan membuat kesalahan. Jadi kalau nggak berani berbuat salah ya nggak pernah belajar gitu ya. It's okay, no problem. So we get back to the video, to the YouTube video. Verb. This is the infinitive without to. Here are some examples. The base form of to run is run. The base form of to cook is cook. The base form of to have is have. That's easy, right? Okay, so now that you know how to make the imperative form of a verb, let's find out where to put it. We have seen previously that the best form of to run is run. Yeah? The best form of to cook is cook. Tapi Rizalnya bisa dengar kan? Walaupun nggak nampak bisa dengar ya. Dengar aja nggak apa-apa. Okay.
In the examples I gave you earlier, you may have noticed that the verb comes at the front of the sentence. For example, run to the supermarket, would you? Okay. The verb comes at the front of the sentence. Okay. Jadi verb itu letaknya di depan kalimat. Misalnya seperti ini. Run to the supermarket. Run itu lari kan. Jadi larinya itu yang diletakkan duluan di awal kalimat. Seperti tadi. Eat the cake. Gitu ya. Eat the cake. Itu kalau kita nggak pakai this ya. Go away. Go away. If the imperative is negative, you put do not or don't. Kalau imperatifnya negatif itu artinya seperti larangan ya, jangan gitu. Kalau jangan, kita harus tambahkan kata-kata do not atau disingkat dengan don't. So put do not or don't before the verb. For the verb. Don't buy that mobile phone. It sucks. Don't leave me here alone, please. Don't leave me alone. Don't leave me here alone, please. Yeah, very good. Don't eat that food. It expired. Expired pakai D ya. Ujungnya expired. It's expired. Okay. Very good, Atun. Okay. Kalau kalimat larangan ya ditambah don't. Don't-nya komanya di atas ya, bukan di bawah ya. Don't. Itu kalimat singkatan dari do not. Do not itu artinya don't. Itu melarang. Don't leave me here alone, please. So, apa artinya? Do you know the meaning of the second sentence here? Don't leave me here alone, please. Anyone? Jangan tinggalkan aku sendiri. Incomplete. Aha, kawan Ami, very good. Ya. Ya, jangan tinggalkan saya di sini sendiri. Please, yaitu tolong jangan tinggalkan saya di sini sendiri gitu. Leave me alone here. Atau don't leave me here alone. Kita sama temen gitu, misalnya di tempat sepi, dia mau pergi, dia udah jalan cepet ya, kita tinggal di belakang, kita bisa bilang don't leave me here alone, please. Okay, next. Also, if you need to use the imperative to say something to one person and there are many other people around, you put the name of the person before the verb. So what she said, saying something to one person with other people around. Jadi, ketika kita mengatakan sesuatu kepada satu orang, di mana di situ banyak orang lain, put the name of the person before the verb. Nah, letakkan nama orang tersebut sebelum kata kerjanya. Nah, kalau kita misalnya dalam satu misalnya di TPS ya, kan banyak teman-teman gitu jalan bareng-bareng. Kita mau kita mau minta salah satunya, misalnya si Ani gitu. Ani untuk membantu kita. Nah, kita sebutkan namanya dulu baru kalimat perintahnya. Put the name of the person before the verb. Jadi misalnya ambilkan saya tas itu gitu misalnya kan. Kita suruhnya sama siapa? Kita sebutkan nama orang dulu. Oke, kita lihat the example here. John, come over here. Everybody else, sit down. Example, the session is in the class. Kalau misalnya contohnya dalam satu kelas, the teacher said, John, come over here. Kan berarti yang diperintahkan adalah si John, yang lain enggak. And then, everybody else sit down. Yang lain, duduk. Ya, jadi si John yang datang ke depan. Nobody move. What is the meaning of nobody move?
Mhm. Mhm. Tidak ada yang bergerak, tidak ada yang duduk. Tidak ada orang pindah. Ingat, ini kalimat imperatif ya. Imperatif itu akan meminta orang lain untuk melakukan sesuatu. Boleh jangan ya. Nobody move. Ada kata serunya, ada tanda serunya. Jangan ada yang bergerak. Salam, ini. Oke. Jangan ada yang bergerak, nobody move ya. Jangan ada yang pindah. Oke. Atau geser ya, betul Santi. Jangan ada yang pindah atau geser. Kalau kita bilang tidak ada, berarti bisa jadi bukan perintah ya, bukan larangan ya, tapi mungkin jangan, lebih cocoknya jangan. Ya, nggak apa-apa. Welcome. Next. Well, now that you can make imperatives, you still need to know when you can use them. Imperative. When you can use them. Udah belajar tentang imperatif. Sekarang kapan kita gunakan? Ya? Imperatives can be quite impolite, so be careful when you use them. However, it is fine to use them with a friend. For example, catch the ball. Imperatives can be impolite. Yeah, impolite. What is the meaning of impolite? Anyone know what is the meaning of impolite? Anyone know? No one? Perintah impolite. Impolite. Kalau polite tahu tanpa in. Polite aja, tahu nggak? Polite. Sopan santun. Kalau impolite itu lawan katanya. Yap, very good Santi. Tidak sopan ya. Karena perintah itu kan nggak sopan ya kan. Maksudnya kita nggak mungkin bilang ke orang tua kita dengan kalimat seperti itu, atau nggak mungkin kita bilang ke guru kita dengan menggunakan impolite itu. Tetapi dengan sesama teman itu it's okay ya. It's okay if we use the imperative for with our friends, but be careful ya. Catch the ball. Get your bicycle. Catch the ball. What does it mean? Catch the ball. Tangkap bola. Good, very good Santi. Misalnya kita sedang main voli gitu ya, bola voli ya. Datang bolanya ke arah teman kita. Kita bisa bilang, catch the ball. Nah, tangkap bolanya. Kalau kita main apa gitu, main bolanya ya. You can use this sentence. Get your bicycle. How about get your bicycle? Good. Yeah, very good. Ambil sepeda kamu ya. Kamu jalan-jalan. The winner is very good. Get your bicycle. Go around ya. Okay, let's continue. These sentences are examples of commands or orders, but you can also use the imperative for other things. If this is the first time you have learned about imperatives, go and do some exercises and check if you understand everything so far. If you already know about imperatives, carry on with this lesson and learn how you can use imperatives for offers, suggestions, invitations, and instructions. Okay, this is the four functions of imperative. We can use imperative to offer, for offers, suggestions, invitations,
and instructions kata tadi ya. Let's look at some examples for each of these functions. Let's look for Offered. example for each of these. Nanti kita akan dikasih contoh untuk masing-masing 4 ini. Have some more tea. This offers. Try. Offers itu apa dia? Mempersilahkan ya, menawarkan ya, menawarkan offers. Try one of these candies. Try one of these Suggest. candies. Cobalah salah satu permen ini, candies ya. Suggestions or encouragements. Have fun at the beach. Enjoy your holiday. Invitations. Come in and warm yourself. Okay. Take a Suggestions or encouragement. Suggestion or encouragement. Have fun at the beach. Bersenang-senang di pantai. Ya. Bersenang-senang di pantai. Enjoy your holiday. What is the meaning of enjoy your holiday? Selamat liburan, very good, Sanjay. Ya, holiday is liburan ya, liburan. You all have the holiday. You all have the holiday. Apakah kalian semua ada liburan? Very good. Okay. Once a month ya, once a month. Kalau sekali sebulan, once a month. Sekali sebulan. Atau mungkin lengkapnya once in a month atau once in a week, gitu ya, sekali seminggu atau sekali sebulan. Okay, and then invitation itu mengajak. I don't have holiday, but I don't holiday, ayo ya, I don't have holiday. Okay, saya tidak punya hari liburan, so I don't have. Invitation, undangan atau mengajak ya. Invite itu bisa artinya mengajak atau mengundang sama ya. Come in and warm yourself. If we see our friends outside our house and the weather is very cold, we can ask them to come in and warm yourself. Masuk, ayo masuk dan hangatkan diri kalian, hangatkan dirimu. Warm itu artinya hangatkan dirimu. seat, please. Instructions. Nah, tadi ada take a seat, please. Invitations. Come in and warm yourself. Take a seat, please. Instructions. Connect the printer. Take 1 tablet a day. You can make imperatives a bit more polite by adding please. Please wait for me at the bus stop. Next is instructions. Ya. Instructions, mungkin yang sering we can see some example of instructions. For example, in on some of medicine, you can see some sentence there like take 1 tablet a day. Ya. Artinya apa? What is the meaning of take 1 tablet a day? Ya, petunjuk. Take 1 tablet a day. What is the meaning of take 1 tablet a day?
Anyone know? Oke. Bisa kita lihat di bungkus obat mungkin ya. Satu minum, ya ambil satu tablet sehari, minum ya. Di sini lebih cocoknya minum. Take itu artinya ambil, tapi dia tergantung kalimatnya. Kalau mungkin lebih cocok minum atau makan ya. Kalau obat makan apa minum ya? Minum satu tablet satu hari gitu. Satu hari satu kali. Ya, betul. Satu hari sekali. Connect the printer. Connect the printer. Itu artinya konekkan printer ya. Kalau misalnya kita mau print, ya printernya dikonekkan dulu. So the sentence will be connect the printer. So these two sentences are the example of instructions ya, instruksi. Kalau bahasa Indonesia mungkin instruksi ya, sambungkan printernya. Very good, Santi. Okay, let's see next. Turn down the music, please. Did you notice the place? So before we see that imperative is impolite ya. Jadi sebelumnya kita tadi kita udah diingatkan bahwa imperative itu tidak polite ya, impolite. But we can make the imperative to be more polite by adding please. Nah, setelah ditambahkan please, dia akan agak sedikit polite ya. Polite tadi apa? Ya, sopan ya, sopan. Of the word please in the sentence, it can come first or last in the sentence. Please wait for me at the bus stop. Turn down the music, please. Ini tahu semua artinya ya. Oke, ada masalah ya sampai sini. Masalah bisa diikuti semua. Turn down the music, please. What does it mean? Matikan musiknya. Oh, matikan itu turn off. Ya, kecilkan volume ya. Very good. Kecilkan volume musiknya. Turn down itu kan menurunkan ya. Jadi itu artinya kecilkan volumenya. Ya, very good. Sudah mengerti. Next, let's see. So you can say, please leave a message, or leave a message, please. You can also add the verb please. You can use please either at the first sentence or at the last. Ya, ada dua tempat kita bisa letakkan kata-kata please ini, bisa di awal kalimat atau di akhir kalimat. Kalau di akhir kalimat kita letakkan tanda koma. Don't forget to put the comma. verb to do to make a sentence more polite. Put the word do before the imperative verb. Another example. Please leave a message or leave a message, please. Please leave a message. Leave itu artinya meninggalkan ya. Tolong tinggalkan pesan. Atau tinggalkan pesan, please. Sama juga artinya, kalau bahasa Indonesia dia tetap tolong tinggalkan pesan. Atau silahkan tinggalkan pesan. Nah, okay, next. Do sit down. Do be quiet now. Alright, so let's go through a short summary of what you just learned. From now on, you can use the imperative to give people orders, suggestions, invitations, and instructions. Making a sentence in the imperative is not difficult. Just put the base form of the verb at the front of the sentence. Oke. Tadi kita dikatakan ada do ya. Kalau kita mau membuatnya agak lebih sopan juga kita bisa pakai kata-kata do. Okay, let's see here. Back to our whiteboard. We can use the verb please, the word please or do. Misalnya,
tuliskan namamu ya. Kalau kita pakai do write your name. This is more polite than we use this sentence. Write your name. Jadi yang sebelah yang ini, this one is more polite than the blue one is more polite than the yellow one. Jadi write your name itu impolite ya. Tapi kalau kita bilang do write your name itu lebih polite, lebih sopan. Atau ada satu lagi pakai apa? Another way to see. Yeah, very good. Atau we can use please write your name. Atau sama dengan selain write your name please. We can use this ya. So please write your name or write your name please is the same. Yeah, very good. We also can use do write your name. It's also the polite way. Yeah. Okay, let's continue. Make it more polite by adding please or do. Well, now that you know all of that, go ahead and try some of the exercises. Make the imperative is not difficult. Jadi menuliskan kalimat imperatif itu tidak sulit ya, tidak sulit kan? Just put the base form of the verb at the front of the sentence. Letakkan saja kata kerja dasar di depan kalimat. Jadi di awal kalimat itu kata kerja dasar seperti tadi. Write your name. Write itu kan kata kerja dasar ya. Write your name. Nah, itu sudah jadi kalimat imperatif. Jadi it's not difficult. Tidak susah ya. Hurry up. Don't just sit there. If you want to make it more polite, just add please or do. Seperti tadi. Write your name. Kalau kita mau jadikan dia more polite, we can add please write your name or do write your name. Yeah. It's very easy. Well, now that you know all of that, go ahead and try some of the exercises. Hurry up. Don't just sit there. Okay, finish. I will share this video to the Facebook so you can watch it by yourself and learn it more ya. Jadi nanti saya akan bagikan link YouTube ini ke Facebook, jadi kalian bisa belajar sendiri ya. Hurry up ya. Disuruh praktis ya. Okay. So far is there any questions? Sampai di sini dulu. Ada pertanyaan? Di sini ada yang dari yang tadi itu kita bahas ada yang belum paham. Oke, kita coba simpulkan ya. Let's make some conclusion here. Okay. Form of the imperative. Bentuknya verb plus okay, we can say object ya. It's very easy, it's not difficult ya, dan katanya kan tidak susah. Atau kita bisa buatkan dia jadi more polite by using please, using the word please
and then verb plus object. Or another way is like this, comma, please. Okay, and one more is by using do. Do verb plus object. Okay. And for the negative, this is all of this is for positive imperative. How about for negative imperative? Untuk yang negatifnya, we just put do not ya, atau don't. Do not or don't. Verb plus object. Object. Okay. That's all. Ini aja bentuknya ya. Kalau imperatif ini ada, we have 4 kind atau 4 forms ya, 4 bentuk. Nah, and then for each of these form, for the first one, okay, let's put a number, the more easier ya. 3 and 4. Agus Susianti tidak bisa dengar suara ya. Sekarang bisa dengar? Susianti sekarang bisa dengar? Masih putus-putus ya. Atun confused to use the as itu maksudnya apa? Ada bantu yang mana? Which penempatan kata bantu the maksudnya? Ini by the auxiliary verb. Penempatan apanya? Us. Oh, kalau us itu nanti kita akan bahas ya. Us itu artinya bisa jadi banyak ini ya, banyak apa namanya, banyak aturannya ya. Ya, nanti ada bahasa tentang us, nanti kita akan bahas ya. Sekarang yang tadi apa kata bantu? Kalau nanti ada kata-kata yang pakai us, nanti kita akan coba lihat ya. Sekarang kita lihat dulu. Okay. For each of these form, let's make example. Nah, untuk setiap bentuk ini, mari kita buat contoh. For the first one, verb, ini yang belum dibuat tadi ya. Yang tadi kan yang kita udah buat itu apa namanya? Eat the cake, please, atau write your name. Ini you cannot use this anymore. Jadi pakai lagi ini buat yang lain ya. Oke. Here. Oke. Coba I will mention one person to write it ya. Tulis di sini. Yang lain jangan tulis ya. Yang saya minta aja tulis. For the first one, for the verb plus object,
example, I want Nengtia ya, Nengtia Apeng. Please write one example. No. We do not use the untuk sekarang kita nggak pakai modul dulu. Tadi yang modulnya yang masa E di halaman 5. Oke. Tia ada di situ? Tia, are you there? Okay. Please write one example. Use the verb plus object to the imperative sentence. Kalau perintah yang mengatakan verb tambah objek. Ini is very easy ya. Ini sangat-sangat mudah ini. Okay, we are waiting. Apa contohnya? Tia. Nggak usah takut salah ya. Don't be afraid to make mistakes. Ketik aja apa yang ada di kepala itu, ketik aja apa nanti kalau salah kita perbaiki sama-sama, kasih tahu masalahnya. Yeah, we are waiting, Tia. It's okay. Pakai aja kata-kata yang gampang, nggak usah yang susah kali. Oke, sambil nunggu Tia, nanti, perintah. Nanti untuk berikutnya Ayu ya. Ayu there? Ayu nanti tolong contoh kedua. Please verb sama objek ya. Siap-siap aja yang Ayu. Yang lain nunggu ya. Kemudian Ayu ada di situ kan? Ayu Mas Ayu. Ayu, are you there? Ya. Ayu nanti pikirkan yang kalimat untuk yang kedua ya. Ada yang pakai please verb tambah objek. Oke. Sambil tunggu Tia. And then for the third example, Suti Rahmawati, are you there? Tia masih belum ya. Suti Rahmawati, you make one example for the third form. Yang nomor 3 ya, Suti ya. Okay. So we have 3 persons and one more. Okay, Tia. Go faster, please. Go faster, please. Gimana yang lain? Betul nggak? Oke, kita dulu tadi tulis dulu ya. Ada yang bilang salah. Go faster, please. Ini katanya yang satu. Nomor 1 Tia. Nomor 2 sudah nanti ya. Please take the book nomor 3. Nomor 3 ya. Ayo nomor 2 ya. Okay, 2. Please take the book. Okay. Number 3. Nomor 3. Kita belum ya, Suti Rahmawati. Nanti kita lihat yang mana yang betul yang mana salah ya. Masih putus-putus ya.
Mungkin jaringannya itu ya masih agak kurang kuat. Siti Rahmati, are you there? Belum ya? Oke, yang nomor 4, number 4. Number 4, I would like to ask Banyu Biru. Banyu Biru, are you there? Ini Banyu Biru nih laki-laki teman-teman. Oh, ya, oke, Banyu Biru. Please do the fourth form ya. Buat bentuk yang keempat. Oke, Tia tadi. Jadi, oke, kita masih menunggu Suti Rahmawati sama Banyu Biru. Ya, nanti kita lihat ya. Oke, Banyu Biru nomor 4. John Kuwait, very good. John Kuwait. Ya, do make me one. Oh, very good. Do make me. Mana tadi? Hilang ya? Do make me one cup coffee. One cup coffee. Yeah. Okay, so let's see together. Kita lihat sama-sama. Jangan takut ya, jangan takut salah ya. Don't be afraid. Nah, number 1, go fast. Number 1 ini kan tadi kita verb plus object. Basic, the base form of the verb ya, bentuk basic dari kata kerja. Ditambah dengan objek, ya itu aja. Nggak usah pakai kata-kata please, nggak usah pakai kata-kata do atau don't. Ya, ya. So, kalimat yang pertama di sini, go faster please. Jadi seharusnya apa? Ini kan sudah ada kata-kata please di sini ya. Jadi, seharusnya jadinya, ada yang tahu? Go fast. Go faster ya. Go faster. Go fast. Go fast boleh aja sih. Boleh aja go fast. Pergi cepat ya. Kalau go faster ya, pergi lebih cepat. Nah, sama aja. Tapi karena karena Tia tadi udah bilang go faster, jadi go faster please, jadi kita pakai go faster aja. Oke, go faster. This is the imperative. Very simple imperative. Jadi ini kalimat imperatif yang paling gampang. Nggak ada pakai please, pakai apa ya. Ini bisa kita perintahkan untuk teman-teman kita impolite ya. Agak sedikit impolite, tidak sopan. Okay, then we see the next samples. Number 2, please take the book. Okay, please take the book. Ya, go itu kata kerja. Yes, go is. Ya, Suti, it's okay. It's okay. Yang penting tak semangat ya, Suti ya. Please take the book. Tolong ambilkan buku itu. Nah, penggunaan the di sini nanti dia agak beda dengan kalau kita tuliskan. Mungkin bisa sambil ya. Ada take the book, ada nanti take a book. What is the difference between these two? Take the book. Kanannya di the ya, sama
Mhm. Mhm. Oke. Take the book itu kalau kita misalnya meminta seseorang untuk mengambil buku, kita sudah tentu bukunya buku apa. Dan walaupun kita nggak menyebutkan, kita sudah misalnya kita sedang di suatu ruangan dan di atas meja itu ada satu buku, misalnya buku pelajaran bahasa Inggris. Kita bilang sama teman kita, take the book. The book, kita tunjukkan the book. Buku itu teman kita itu sudah kita umpamakan teman kita itu tahu itu buku tertentu, itu buku bahasa Inggris itu artinya take the book, ya. Jadi bukunya sudah tertentu dan sudah kita ketahui bukunya buku yang mana, to the book, buku yang itu, gitu ya. Udah ada. Nanti ada satu lagi, mungkin ada take that book itu lagi. Jadi kita bahas antara dulu. And then how about take a book? If we say take a book, itu bukunya berarti satu buku. Ambilkan satu buku. Is any book. Itu bisa berarti buku apapun. Misalnya kita lagi sedang perlu satu buku untuk mengganjal gitu kan, mengganjal komputer, mengganjal laptop gitu kan. Kita perlu satu buku. Kita bilang sama teman kita, take a book. Ambilkan satu buku, kemudian buku itu kita letakkan di bawah laptop. Nah, itu dan bukunya buku apapun. Nah, itu ya. Itu namanya take a book. Jadi beda. Satu tertentu bukunya, yang satu lagi bisa any book, bisa sembarangan buku. Yang penting buku dan satu, ya. Clear ya? Is it clear? Sama dengan penggunaan the yang lain ya, bukan cuma di buku aja. Contohnya yang pakai the seperti itu yang biasanya tertentu. Dan orang yang kita ajak ngomong itu sudah paham juga buku yang mana. Gitu ya. Okay. Then number 3, do verb plus object. Jadi ini this imperative is more polite ya, ini yang lebih sopan. Nah, di sini contohnya diberikan oleh siapa tadi? Suti ya, Kira Mauti. It's very good. Do make me a cup coffee. But ada yang salah nggak itu? Do make me 1 cup coffee. Is it correct? Coba teman-teman yang lain. Is it number 3? Is it correct? Do make me 1 cup coffee. Do make me 1 cup coffee. Betul nggak kalimatnya? Salah kayaknya. Do make me coffee. Kurang cocok. Ini maksudnya kan, tolong buatkan saya 1 cangkir kopi. Ya, do sama please itu bisa kita nggak apa-apa, boleh pakai please, boleh pakai do, tapi di dalam ketiga ini kita pakai yang do. It's okay. It's okay. You please take a book, boleh juga do take the book, sama ya. Ya, Tuan Ami, very good. Do make me 1 cup of coffee. Pakai of-nya ya. Kalau bahasa Inggris, kalau cup coffee, ini ya, cup coffee, nggak pakai of, ini artinya kopi cangkir. Ya kan? Kopi cangkir. Kalau kita mau cangkir kopi, 1 cangkir kopi, itu artinya, itu kita tuliskan 1 cup of coffee. Ya, ada of-nya, jangan lupa. Ada of-nya. Of-nya di sini. So, the correct sentence would be, yang lain udah betul, cuma sedikit aja di situ ya. You make me 1 cup of coffee.
Seperti ini. Ya, I'm very good ya. Oke. And then ini yang nomor 3 tadi Setia, paham ya Setia? Udah bagus sekali aja, sudah bagus. Very good sentence. Cuma ada sedikit silap saja ya. It's okay. Okay, and then number 4. Don't go away. Is it correct or incorrect? Don't go away. Don't go away. Yeah. This sentence from Bandung. Yeah, it's correct. It's correct already. Udah betul ya. Don't go away. Pakai don't tambah go, ini kan kata kerja dasar ya. Don't go away. Nggak usah pakai don't going away, itu udah sama. Jadi tetap di imperative sentence we always use the base form of the verb ya. Itu yang diingat. Yang pakai ini ya, pakai to, nggak usah langsung dia kata kerjanya langsung gitu ya. Okay. So we can continue to the next video. You ready? We have another video here. If you cannot see the video, it's okay. If you can hear the voice on the okay.
we can see another example, some more example for the imperative. Consider get up now, get up now, get up out of the bed, get up of get up out of the bed, make your bed, make kalau tidur, get up now, ayo bangun sekarang. Get up out of bed, tadi kan bangun, get up now, sekarang get up out of bed, bangun dari bangun, get up the bed, turun dari tempat tidur ya, bangun dan turun dari tempat tidur, ada make your bed, artinya make your bed di sini ya, make your bed, kemudian ada bagian kedua, get up out of bed, first one, the second one is get up, get up, baca
Oke. Oke. Bentar, ke sini. Get back our book. Itu di buku nanti, oh ya insya Allah kita kan hari Minggu kita akan bertemu di KDI ya, akan ada pertemuan kelas di KDI. Jadi nanti untuk di kelas itu I want each of you read the book ya. Ada beberapa aktiviti di buku, nanti ketika di kelas kita praktekkan sama-sama gitu. Jadi tolong dibaca ya, tolong dibaca bukunya. Yang di halaman halaman 45 tadi kan tentang imperatif ya, imperatif, but imperatif tadi, kemudian di halaman 6 itu ada reading.